Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Go̱o̱rä jɛn wä bä ruac kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn täämɛ rɛy dhɔaaran kɔn ti kɔn cɔal kɛ Nuääri. Jɔw in banɛ kuɛn kä jɛ lɛr ɛmɛ ɛnɔ. Ruac mi ca lat ɣöö tëëkɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ci li̱w kɛ kuän mi ci kɛn ɛ cam kä kuän ɛmɔ wa jekɛ jɛ kä ji̱ humanitarian relief ɛnɔ. Nɛy diɔ̱k ti ci li̱w mɛn kualɛ cɔl kɛ food poisoning, like, kuän ca jɛ luɛŋ nɔ cɛ na cɛ kɛ näk. Jɛ nanɛ go̱r nɔ bä nyuak jɛ kɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ dɔ̱ŋ ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV. Ɛn ɛ ber kɛ mal kä ku channel ku jɛ support. Go̱r jɛn wä di yɛn cuɔ̱ŋ kɛl kɛ channel. Guayɛ. Kɛn kɔn wä kä nɛmɛ mɛ lat kɛ mɛn ɣöö tëë kɛ kuän mi ca luɛŋ kiɛ ti kɔ̱kiɛn. Mɛn nhiam banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ nɛnɛ kɛ kɔɔr runi. Ci nɛ kɔn cikɛ cu jɛ lo̱ŋ kɛ go̱r kuan. Ala food shortage, duɔ̱ɔ̱pdan dee kuän dee jek kɛ jɛ rɛy dhɔaaran cɛ bɛc. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ji̱ UN ala United Nation kiɛ ji̱ humanitarian ɛ ti kɔn in diɛɛr kɛ kui̱ Nuääri kiɛ in diɛɛr kɛ refugees. Ɛnɔ kɛn tekɛ kɛ struggle go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ refugee dee kɛn ka luäk kɛ jɛ kɛ kuän. So ŋäc kɔn ɛ ci easy kä kɛ ɛn ɣöö ba kuän ba jɛ nuŋ na nɛy ti kɔn ɛ cuc nɛy ti kɔn tin ca joc ɛ kumɛdiɛn, kumɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci ji̱ humanitarian cikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ thömdiɛn kɛ kuän kɛm kɛn nɛy tin kɔn ɛ la Nuääri. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɛmɔ. Ɛnɔ. Ɛ rɛy ri̱ŋ ɛ ti̱ti̱ kumɛ South Sudan Kiir Mayardit jaathin däkɛ nɛy tin kɔn ti la nɛɛkɛ jocä kɛ. Ji̱ United Nation kaathin luäkɛ naath kɛ kuän kɛ ɣöö cakɛ jocä kumɛdiɛn. Ŋäc kɔn ɛ bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ji̱ UN, I mean, United Nation tekɛ rɛy wec kä Juba bä kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Kiir bɛ naath bɛ kɛ ɣöö däk nɔ bi ji̱ UN bikɛ jiɛn bikɛ naath bi kɛn kɛ ɣöö luäkɛ kuän. Mi guic kɔn ɛ bɛ jɛ mɛth. Kɛ ɣöö ɛ riɛk mi ca kɛp cuɔ̱ŋ kä ŋa̱ckɛ ramdan tuukɛ kä ca jɛ luäŋ kɛ mi ka̱p jɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn mal i̱dan ɛ ca lat ɣöö dee ben i̱ tëëkɛ mal i̱ ba nöŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö bi naath bikɛ loc dee wec. Ɛnɔnɔ ŋot ɛ ka̱n rialikä. Kä wä naath kɛ mi cuucni kɛn rɛy wec kä South Sudan ci wä ni naath kɛ gɔɔy kä ci wä ni naath kɛ tëk, wä naath kɛ mi li̱w na, wä naath kɛ mi cuuc na ko̱r wä ni kɛn kɛ mi bikɛ kä lat kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ mal mi go̱r kɛn ɣöö dee ben. Ban jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ci kɔn cuuc ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ Akobo, ji̱ Ulaŋ, ji̱ Nasir, ji̱ Maiwut. Ci rik cikɛ ŋuan kɛ thil kuan mi camkɛ kɛnɛ ko̱r ci kɔn ɛ ŋa̱cni kɛ run tëë kɔn mëë ca wi̱i̱ diaal i̱ cakɛ däk ti na rɛy cuckä. Ɛnɔ. So ci naath cikɛ cuuc. Kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ kuän diɛw jɛ 2022, 2023, bikɛ 2024, so 2023. Ci kɔn ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɛ ci cuɔ̱cɛ ben mëë ci UN cɛ lat ɛn ɣöö bɛ kɛm bɛ jɛ gɛk thilɛ kuän in ba lɛ thöp. So kä ci kuän yɛ cu thil la kuän cɛ dak. Mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci kuän cɛ dak kä wä UN wëë kɛ mi gɛk kɛn luäkɛ dan lɛ kɛn a thöp la ration kɛ ɣöö cɛ ro̱ŋ. Wä kɛn kɛ mi ŋuk kɛn tha̱a̱ŋdɛ. Cu tuɔɔk kɔ bi naath tekɛ pɛth ti thilɛ kuän ti cam kɛn i̱ kɔn inɛ kä kɛmni. The only way ci kɛn i̱ guic ɛn ɣöö, ci kɛn guic ɛn ɣöö dee naath dee kɛ wä cäŋ. Dee naath wä dho̱rkiɛn. Ci nɛy tëë kɔn dee te kä Ethiopia kä refugee camp. Tëë te kä Pinyudu. Tëë te kä Asosa. Tëë te kä Ŋuɛnyyiel. Tëë te kä Ji̱wa kɛn diaal. Cu kɛn go̱r nɔ bikɛ jiɛɛn kɛ ɣöö li̱w gaa li̱w kɛ buɔth. Li̱w ruëëni kɛ buɔth. Nɛy diaal cuc na ŋuɛn ɔ bi na loc cäŋ bi na loc ro̱l Nuääri. Kɛ ɣöö la na pur kɛ bɛl. Kä tëë ti kɔ̱kiɛn la la̱tkɛ kä tëë rɛy thi̱k thi̱n. Ŋuɛn ɔ di raan derɛ la wen wi̱nɛ mi derɛ la wä li̱w thi̱n mi wëë li̱w. Kɛ ɣöö ca jek ni wän ɛn ɣöö kɛm dɔ̱ŋ jɛn gua̱th ɛ dan dee tik raan derɛ gua̱th thi̱n, but cɛ bin tuɔɔk ɛn ɣöö cucni na bɛ rɛy kɛm kɛ kɛ thil kuan. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö thilɛ kuän mi thöpkɛ. Loc nɛɛni diaal ti jɔk ca guic ɛn ɣöö mi gɔaa kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö ci mal cɛ ben. Mal i̱dan ɛ lat kɛn ɣöö ca mal tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018. An tɛm min ci duɔth ɛ jɛn ɣöö bi mal bɛ ben. Bia luny cäŋ kiɛ cɔl kɛ naan ɣöö luɔ̱nyɛ cäŋ cɛ mal jɛ thi̱n ŋäc kɔn Kiir Mayardit ni ciaŋ kɛn ɛ ciöt. Wi̱cdɛ cɔal kɛ mɛ Michael Makuei Lueth la ciöt ni ciaŋ ni ɣöö ɛŋu mi lɛl yɛn ɛ kä kɛm. Wal go̱r kɛn ɛ näk nɛn tin kɔn ti la Nuäär ce̱tkɛ mi cikɛ Nuäär kɛn kɛ näk kä Nasir kä Ulaŋ. Ɛnɔ. So canɛ jɛ nɛn already. Ku kɛ lɛ ciötni kɛ ko bia raar bi nɛy bi näk ko ci nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛn na wänä kä Akobo na wänä kä Pangak ci nɛy diaal cikɛ jiɛn. So cuɔ̱cɛ mɛ Cɛ cop kä Nuɛɛri diaal. Ci naath cikɛ luɔc cäŋ. Ɛnɔ. Kä ɣöö dɔ̱ŋ dee kum Kiir Mayardit dee go̱r bi mal bɛ ben cɛ ŋot wen jɛn kɛ mi jakä ko̱rä kä bikɛ di̱t. Ciöt naan ni ciaŋ, wi̱i̱ naan ni ciaŋ, Kiir ɛ no̱o̱ŋ ɛ mal, kum South Sudan tha̱a̱ny ɛ mal. Kiir thi̱n ɛ busy lo̱k ɛ no̱o̱ŋ ɛ mal rɛy wi̱c kä South Sudan. So nɛmɛ dee na kulɛ tëk i̱di. Ram mi la kuäär ɛ president kä lo̱k ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ ɛ mal, no̱o̱ŋ ɛ jɛn ɛ ti kɔn tin kol ɛ yɛn. So ŋu mi dee kulɛ lat. So dee nyuɔth ɛn ɣöö jɛn cɛ fail kɛ duɔ̱p dan derɛ humanity dee jɛ protect kɛ jɛ. So only way dan dee na dee kɛ survive kɛ jɛ ɣöö dee kɛ wek kä kɛm dɔ̱ŋ dee kɛ kuän mi wä kɛn ɛ jek. Ci ɛn tɛm mi tuɔɔk ti kɔn kä crisis, ti kɔn kä critical time. Mi mɔ ci Kiir Mayardit cɛ mi ce̱tkɛ mëëdan mëë cɛ lat kɛ 2014 cɛ jɛ nyɔk mi lätdɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ naath bɛ kä joc. Ɛnɔ kɛ mi ci di̱t in kɔn kɛn kä ji̱ Uganda näk ɛ Nuääri. So diɛw jɛ min tuɔk rɛy Nuääri cɛ tuɔk kɛn Wɛɛr, cɛ tuɔk kä Ja̱a̱ŋ, cɛ tuɔk ni ti kɔ̱kiɛn tuɔk kɛ Nuääri kɛ rɔ̱diɛn kɛ Nuääri cuc ɛnɔ. Ɛnɔn. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn cuc kɔn ɛ kum Uganda, UPDF, RSF, kɛ ta̱a̱ dan ci kɛ Nuääri kɛn näk kɛ jɛ. Ŋäc kɔn mi dan lɛ rɔɔd. So ci mi dee la̱r kɔn diaal ɛn ɣöö ci mi dee la̱r jɛ ran ŋäc kɔn mi dan lɛ rɔɔd ɛn ɣöö li̱w kɔn. Ɛ mɛn kulɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn message ku kɔn kuɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö tëëkɛ kuän mi ca ŋun kɛn ji̱ wɛn a ti̱i̱t ti kulɛ struggle kɛ ɣöö dee kɛ naath dee kɛn kɛ tëk ɛn ɣöö tëëkɛ kuän mi ca nööŋ mi ca cam ci nɛy diɔ̱k cikɛ li̱w kɛ jɛn kui̱ kua̱n ɛmɔni. So mi nyuuth ɛn ɣöö dee naath dee kɛn ku ca̱r this time. Mɛn bia ŋa̱c kɛ nhiam ɛ cäŋ ci ɣöö ca kuän ca jɛ poison kiɛ ca jɛ yar mɛn ɛ thi̱n. Ala kuän ɛ nööŋ kɛ ti ci expired cikɛ ci gua̱di̱n cɛ thuk. Okay. Ci gua̱di̱n cɛ thuk kɛn kuan ɛ tɔ̱. Ɛ nyɔk kuan ti nööŋ kɛ tet kumɛ Kiir Mayardit cikɛ kuan ɛ dee cam. Ram mi näk gaatkun, näk manikun, näk ŋuɛ̈nikun, nɛy diaal kɔn ti la buɔ̱m wecdun näk kɛ di yɛn kulɛ ŋɛth di yɛn ŋɛth di yɛn wä min ŋun ɛ yɛ mi gɔaa. Ma näk ɛn na jɔɔk thil duɔ̱m dee jɛ lɛ luɔ̱th kɛ jɛ ɛn ɣöö kiɛ ba ŋäth ɛn ɣöö jɛn kuɛn ɛ kä mi na mi dee na tek. Mi ram mi gua̱n tɛ̈r mi näki di lɛ di mi cɛ ji̱ jiök ja̱ŋ kuɛn dee ri ŋäth kä ti yɛn ko̱r. Jaathin thilɛ jɛ. Bɛ ji̱ moc kɛ mi bi ji̱ näk slowly cäŋ cɛ bi näk at that moment bɛ ji̱ näk kɛ gua̱a̱th ɛn bee. So dee kɔn ca̱r ŋi̱ethdan dee kɔn nyɔk mi yuth kɔn dee kɔn ŋi̱ethdan thal. Ɛn ɣöö ɛŋu mi ŋun Kiir Mayardit ŋun ɛ kuɛn kɛ jɛ tämɛ. Kä jɛn wek mi näk ɛna cɛ Nuɛr diaal cɛ kɛ joc kɛɛliw. Ji̱n wi̱i̱ Ulaŋ thilɛ na, Nasir thilɛ na. Ɛn humanitarian aid pay kɛn ŋun, bɛl pay kɛn ŋun kä Nasir kɛn Ulaŋ. Ɛŋa bikɛ kulɛ cam? Ɛn kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ bi kɛn kɛ tɔ̱ bikɛ Nuɛr li̱w mɛn mi ci riɛk mɔ cɛ ben kɔ bi Nuɛr kɛ wä cam bi Nuɛr li̱w. Kɔn nɛy ti kɔn kuk ŋa target ɛlɔ̱ŋ cɛ mi ŋiɛc kɔn kɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri. Kuän mi ca jɛ ka̱m muɔɔr kiɛ guur kɛ ji̱n gat mi te ŋua̱th mɔ mi ŋuɛt. Dee yɛ kui̱c ɛn ɣöö ɛn kuän ɛmɔ bi mi thi̱n mi ca jɛ thal ɛ mamadu kiɛ babadu. So target ji̱n. Ji̱n yɛn ciɛ muɔɔri diaal mi cia cam dhin bia li̱w. Dhin bi kumɛ South Sudan bɛ cual la free kɛ jɛn da̱a̱n go̱r kɛn kɛ jɛ kɛn lar ɛn ɣöö Nuɛri hostile countries ni kiɛn diaal la nɛn kɔn nyuɔn kɛ na kɛ ŋuɛ̈ni so ŋuɛ̈ni. I̱ wa kɛ terrorist cia liŋ kä Nuɛri kɔn ti la kua̱r. By the way cia kä liŋ rɛ diaal ti. So mi jak kɔn kɔ dee kɔn suspicious kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. So rɛy lɛr kɛn bia ŋa̱c ɛn ɣöö report ya nɔŋ wa ca na ca kä lueŋ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. But thilɛ evidence ti nyoth ɛn ɣöö ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk, but ŋa̱c ɛn jɛ kɛ mɛn ca lat ɣöö cɛ tuɔɔk. Mi mɔ go̱r ɣöö dee na dee kɛnɛ be careful kɛ mɛn an cam kɛnɛ mi ŋuɔ̱n kɛ ɛ kumɛ South Sudan. By the way, humanitarian aid ŋuɔ̱n kɛ ci bi kɛn aid kɔ̱kiɛn cäŋ bi UN, but kɛ nyiŋ ji̱ South Sudan. So mi bi kɛ UN cɛ rɔɔdɛ diw. So jɛn mi go̱o̱r jɛ nyuak kɔn kɛɛl ɔn ɛn ban nyɔk jɛ murɛ ni bia ti mal.